Uyaqala kwakhona ucimi-cimi wombane ngokuhlwanje ngentsimbi yethoba ukuyokutsho ngentsimbi yesithandathu kusasa ngomso okubangelwa kuba phantsi koxinzelelo olummandla lwenkqubo ephehla umbane kwa-Eskom. Eliziko liphehla umbane lithi liye lanyanzeleka ukuba lisebenzise iDiesel kwigenerators zalo phezolo uqinisekisa ukuba abemi beli bahlala benombane. Ngelixa u-Eskom ekholelwa ukuba unawo uvimbo waneleyo ukuqinisekisa ukuba ubakhona umbane ngexesha lasemini, kodwa Eliziko liphehla umbane lithi liye lanyanzeleka ukuba limisele inkqubo kacimi-cimi ngokuhlwanje ukonga abavimba. We're having to then do the load shedding so we can actually replenish those emergency reserves, make sure that we pump that water, the pump storage scheme, pump it back up to the upper dam, and in terms of diesel, just make sure that we have adequate diesel. Some of the stations can only cater for so much stock, so it's those kind of issues that we maneuver overnight, so that come the following day we have adequate capacity to meet the day's demand. We're definitely going ahead with stage 2 load shedding as of 9 o'clock this evening. Ingcali zithi urhulumente makakhawulezise ukuvumela iinkampani zabucala eziphehla umbane ukuba zisebenzisane no-Eskom. We need to be more flexible and make sure that independent producers can plug into the grid and supply the country with the much needed electricity. I think that's what I've said before, that maybe the president, if he will be remembered for anything at the end of his term, and maybe the next term if he comes in, it should be, in my view, for how he helped us fix Eskom. Ukanti bekulindelekile ubunye ubuxhakaxhaka bophehla umbane nobebekuyilungiswa bubuye, kodwa kuye kwabakho ulibaziseko okukhokhelele ekubeni u-Eskom asebenzise iDiesel ukuqinisekisa abemi beli abahlali bumnyameni.